Ndabaramukije bantu mwese muriko kunkurikirana aho muherereye hose ku isi ku migabane itandukanye. Ndabifuriza amahoro y'Imana, ndabifuriza gukomera, ndabifuriza Noheli nziza, ndabifuriza n'umwaka mushasha uzobere umwaka w'amata n'ubuki, umwaka wo gutera imbere, umwaka wo gukomera, umwaka wo kwaguka, na cyane cyane no mu rurimi rw'igifaransa. Muriko murakurikirana kuri channel yanje, ubwo nyizera ko neza cyane muri uyu mwaka wa 2020 twawugizemo ibibazo, twawugizemo intambara, ariko icyo twizera cyane nuko turakomeza kurwana, turakomeza kurangiza umwaka wa 2020 twinjira muri 2021, ariko tukizera cyane yuko 2021 uzoba umwaka mwiza, uzoba umwaka wo kugiramo inkomezi, kugiramo ubuzima bwiza muri rusange. Turagaruka ku cigwa cya mbere twakoze, aricyo c'indamukanyo. Twize ku ndamukanyo arizo salutation. Turagaruka muri revision, turarevisa mbega dusubiremo, dukora isubiramo kugira ngo twiyibutse ibyo twize mbere, hama dukomeze n'ikindi cigwa gikurikira cy'uyu munsi. Muri salutation twarize ubwa mbere bonjour. Bonjour mushobora gusubiramo bonjour kugira ngo mushobore kumetriza neza prononciation. Bonjour. Bonjour twaravuze ko gisobanura ngo mwaramutse. Bonjour, subiramo bonjour. Hama turashobora kugira exemple canke akarorero. Akarorero ka mbere ka bonjour turavuga ngo bonjour, je m'appelle Patrick. Subiramo mu mwanya wa Patrick ucushiramo izina ryawe. Bonjour, je m'appelle Patrick. Bisobanura mu Kirundi ngo mwaramutse, nitwa Patrick. Icya kabiri, salutation ya kabiri twarabonye ngo salut. Salut gisobanura ngo muraho. Muraho nayo n'indamukanyo ushobora kubwira umuntu w'inshuti yawe, umuntu w'umugenzi, umuntu mumenyeranye mbega, niyo bakoresha ku bantu mbega mutaba mumenyeranye, bubaha, ukoresha iya ndamukanyo ya bonjour. Bonjour ushobora kuyikoresha igihe cyose, haba mu gitondo, haba saa sita, haba mu ijoro canke mwijoro, mu gihe muhuye n'umuntu mutari mwigeze muhura. Salut nkuko nabibabwiye niyo ukoresha igihe cyose kandi ukayikoresha ku muntu mumenyeranye muri familiye mbega muri rusange. Salut nayo uyikoresha ku muntu w'ubwa mbere, ari naho ushobora kwipresenta ukamubwira ati salut, je m'appelle Patrick. Muraho, nitwa Patrick. Donc, hama tukaja kuri bon après-midi. Bon après-midi, ça dépend. Biravana, igihe nyene uyikoresha bon après-midi. Bon après-midi uyivuga uzamuka. Bon après-midi. Bon après-midi. Kugira ngo mukivuge nk'abafaransa mbega. Bon après-midi, je m'appelle Patrick. Bon après-midi, comment ça va?
urumva uriko uraramutsa umuntu uramubwira uti bon après-midi, hama ukavuga ati comment ça va, mumeze gute canke umeze gute. nuko bon après-midi, comment ça va, musubiremo bon après-midi, comment ça va. iyo ni exemple mu gihe uri kurakoresha bon après-midi. Hakaba n'iyindi ndamukanyo nyine twabonye iri muri salutation nayo ariyo bonne nuit. Bonne nuit, bonne nuit nayo uyikoresha mu gihe uri kurasezera umuntu agiye kuryama. iyo nk'iyo usanze umwana wawe canke umudamu canke umugabo ukaba ugiye kuryama mutandukanye canke muryamanye, mbese naho urayikoresha ukavuga ati bonne nuit, bonne nuit. nuko murakoze, mugerageze gusubiramo izo zose, yaba ari bonjour, yaba ari salut, canke yaba bon après-midi, musubiremo na bonne nuit, mugerageze kuyiprononsa neza, hama tuje ku cigwa gikurikira. murakoze kuri revision dukoze, hama turaja kuri lesson ikurikira ariyo kwiga ibiharuro. niyumviriye ku biharuro kuko nabyo birakenerwa, abantu biga ibiharuro, abantu biga imibare mu kinyarwanda ariyo les chiffres, mu gifaransa ni les chiffres. Les chiffres ni kuvuga ibiharuro. ibiharuro abantu biga ibintu by'ibiharuro, comptabilité canke mathématique, bashobora kubikoresha, birabafasha. mbega narabonye ko hariho quelque fois canke igihe kimwe nigeze kuba nkorana n'umuntu ngasanga nyine ntashoboye kuvuga ibiharuro, ariko arakora ibintu by'ubucuruzi canke urudandazwa. ibiharuro birakenerwa mu buzima bwa misi yose. ni ngombwa ko tumenya fondation canke ibiharuro byangombwa by'ibanze kugira ngo tuzoshobore kumenya ingene duharura ibyo twacuruje canke ibyo twadandaje muri rusange. ibiharuro twiga rero uyu munsi turiga ku biharuro kuva kuri 1 gushika kuri 10 mu gifaransa. kuko hari igihe ushobora gukorana n'abantu ugasanga bavuga ibiharuro mu gifaransa bikagucanga cyangwa bikakugora, ariko ndi hano kugira ngo nkubere igisubizo, kugira ngo nkubwire bimwe mu biharuro. tuzokomeza kubivuga, kubyiga uko bitandukanye, uko bikurikirana, kugira ngo umuntu wese ari ibiharuro, ari amahera ashobora guharura, bishobore kumworohereza cyangwa bishobore kumufasha. Maintenant on commence. turatangura n'ibiharuro, aricyo icya mbere ni 1. dusubiremo 1 ni rimwe. 2 dusubiremo 2 ni kabiri. harakurikira 3 ni gatatu. dusubiremo 3 uravuga hano, uri kuravuga 3 kubera ko harimo r, uravuga ngo 3 note 3, ntabwo ari 3, ni 3. dusubiremo 3 ni gatatu. hakabaho 4. dusubiremo 4 ariyo 4.
dusubiremo 4. Nuko tukaja ku giharuro gikurikira arico 5. Dusubiremo 5. 5 ni gatanu, muri urwo rukurikirane ni gatanu. Tugaca tuja kuri 6. Dusubiremo 6. 6 ni kuvuga gatandatu. Uko turakomeza kuri 7. 7. Dusubiremo 7. 7 ni kuvuga indwi. Okay? Nuko turasubiramo 7. 7 ni kuvuga indwi. Mu Kinyarwanda bavuga ngo ni karindwi. Ndagerageza kuvanga nubwo nibaza ko hari abo bishobora gufasha. Karindwi niyo 7. Nuko turakomeza kuri 8. 8. Dusubiremo 8. 8 ni 8. Nuko dukomeze kuri 9. 9. Subiremo 9. 9. Ururimi rukubita hejuru. 9. 9. Yego. Murakoze. Reka tugere kuri 10. 10. Twavuye kuri 9 ariyo 9. Tugiye kuri 10. 10 niyo 10. Dusubiremo 10. Okay? Reka rero tubisubiremo duharura kuva kuri 1 gushika kuri 10. Turafise 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Tukaba turahejeje kwiga ibiharuro kuva kuri 1 gushika kuri 10 mu Gifaransa. Mugerageze mubisubiremo mu pratique buri mwanya bibafasha. Murakoze. Nkaba ndabashimiye kuba mwifuje kunkurikira kandi ugira kabiri. Imana ibahe umugisha kandi mukomere mugubwe neza muri byose na hose. Hama ntimwibagire gukora subscribe canke s'abonner, mukore kuri ka gakengeri kugira ngo muzoze murabona notification ya buri video canke lesson tugiye kwiga canke dutanguye, kugira ngo mushobore kwameliora canke mushobore gukomeza kugira ibyo mumenya bishasha bijanye n'igifaransa. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Tuzosubira.